Быйыл Бөйөк Ватан һугышы башлануга 2 ел. Һугыш беҙҙән аҫлашҡан һайын еңеү яулаған яугирҙарҙың иҫтәлегенә ҡәҙер-хөрмәт арта бара. Ошо көндәрҙә Ростов өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы рәйесе, яҙыусы Мәхмүт Сәлимов Башҡортостандың данлы улдарының береһе тураһындағы китабын уҡыусыға тәҡдим итте. Һаумыһығыҙ. Эфирҙә интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Беҙҙең студияла Башҡортостан һәм Рәсәй Яҙыусылар союзы ағзаһы Мәхмүт Сәлимов. Мәхмүт Бәкетович, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, һеҙҙең ошондай матур китабығыҙҙың исем туйы булды. Ул Бөйөк Ватан һуғышы ҡаһарманы тураһында. Кем ул, уның тураһында интекләүерәк белгегә килә? Ул Ғәни Галимович Галимов, полковник, гвардия полковник. Рус телендә яҙҙым ул китапты. Быйыл музей, национальный музейда беҙҙең сыҡты ул китап. Шуның бөгөн үткәрҙек исем туйын. Халык бик күп йыйылды, 60-ка яҡын кеше килде. Матурына үтте ул был сара. Кем ул Ғәни Галимов? Ғәни Галимов беренсе ҡабат мин ишеттем. Ҡоролтай туған ауылында, Туймазы районында, Япраҡ ауылында таш ҡуйҙылар, исем ташы ҡуйҙылар. Шул ваҡытта мин беренсе мәртәбә ишеттем ул исемне. Шунан ҡыҙыҡһына башланым. 38-нче йылда 2 йыр яҙылған уның тураһында. Береһен яҙған беҙҙең Александров дигән композитор, хор Александров, советский армия бар бит, аның исеменән йөрөтә. Шул кеше яҙған йыр Марш 32-й дивизии тип атала. Икенсе куплеты башланған Ғәни Галимовҡа, лейтенант ваҡытында. Ни өсөн? Ул ҡаһарманлыҡ күрһәткән, батырлыҡ күрһәткән шу Хасан күле янында. 3 ҡабат яраланып, ул командир ротаның командиры булған. Тимәк, ошо мәғлүмәт һеҙҙе эләктереп алды. Ул ниндәй билдәле Галимов? Кем ул? Уға хатта арнап шиғыр яҙылған, йыр яҙылған? 2 йыр яҙылған. 2 йыр. 38-нче йылда бик популяр йырлар булған. Аны бөтә Советтар Союзында бөтә репродукторлар аша йырларҙы ишетеп, халыҡ ишетеп, Галимовты бөтә халыҡ белгән ул ваҡытта. Тимәк, ул Хәсән күле янындағы яуҙың геройы булған. Уның батырлығы, ул 3 кеше ҡалғас, алар барып еткәннәр ҡалҡыулыҡҡа, высота безымянный тип атала инде. Шунда япондар аларҙы күреп, гранаталар менән ырғытып, ләкин ул гранаталарҙы кире һелтәгән аларҙың окопларына. Шунан 3 кеше барып кереп, яулап алғаннар инде шул ҡалҡыулыҡты. Шуның өсөн ул аңа ҡыҙыл байраҡ ордены биргәннәр. Һәм дә инде 1 йылдан һуң уларҙы ебәргәннәр уҡырға Академия Фрунзе Мәскәүгә. Тимәк, 38-нче йылда ул лейтенант званиеһында булған икән. Тимәк, уның хәрби белеме булған быға тикмендә. Ул уҡыған Өфөлә сәнғәт училищеһында һәм шул ваҡытта военкоматҡа барып, мине ебәрегеҙ уҡырға, минең ҡыҙыл командир булғым килә тип, шулай мөрәжәғәт итеп, аны ебәргәндәр Ҡазанға, башҡорт һәм татар хәрби училищеһына ебәргәндәр. Ул ваҡытта саҡ Кусимов училищены бөтөп, аны ҡалдырғандар шул башҡорт һәм татар хәрби училищеһында командир взвода итеп, учебный взвода Кусимов шунда булған. Аның аты булған матур. Шуның тураһында Ғәни Галимов көндәлек дәфтәрендә яҙған. Кусимов эскадрон алдынан шул аты менән килеп сыҡһа, бөтә особенно башҡорттар һоҡланып ҡарағандар һәм бөтәһе шул эскадронға эләгергә тырышҡандар инде. Уларҙың пехотный булған инде батальон шунда. Шулай итеп, Ғәни Галимов Бөйөк Ватан һуғышын инде хәрби академияла уҡып йөрөгән килеш ҡашлай. Шул ниҙән һуң ебәргәннәр Академия Фрунзеға. Шунда уҡып йөрөгән ваҡытта, алар 2-нче курсты бөткәс, ебәргәннәр 41-нче йылдың йәйендә Каунас ҡалаһында, Вильна, әлеге Литва. Шунда алар һуғыш башланған. Үҙенең иптәш хатынын да алып барырға әйткән, шул күрһәтер өсөн инде. Шунан һуң әлдә алып бармаған тип инде ҡыуанған, сөнки бөтә офицерларҙың
военный городоктагы хатыннары, балаларын без аларды концлагерьга алып барып, алар бер дә калмаган. Алар Вильнюс Каунс өчен бик каты хушларда катнашканнар. Ләкин моны хәрби академия укыган офицерларды приказ килгән кире Мәскәүгә кайтарырга. Чөнки алар кадровый состав офицерлар. Алар Мәскәүгә кайтканнар. Мына үзләрен генә алып кайтканнар инде. И мына шуны экстерном хигет экзаменны биреп, основной экзаменнан биреп, аларды бер елга алдан сыгарганнан хуш башлап. Беренче хезмәте башлана рекогносцировочная группа генерального штаба. Безнең якташыбыз Шапошников маршал вакытта генеральный штабта Жуковтан алып бара инде. Ул оларды еп задание биргән инде. Алар шул кеткәннәр беренче задание бик катмарлы хуш арасында оборона Москвы, вот эта линия Мәскәүдә якларда катнашкан димәк. Оборону создавали оборонительные рубежи дигәндә инде. Вот аның беренче шул катмарлы эше булган. Ул шуннан соң инде аны һәр вакыт шундый бик катмарлы булган хезмәткә җибәреп шунда эшләгән. Һәм бөек ватан бөек еңүдә ул бик катмарлы дип әйтәйек, өлкәле урында Балтика буенда каршылай шулай. Ул моны 3-нче ударная армияда хезмәт иткән Лизюков дигән командир булган. Лизюков кем ул? Мурса Муртазинның дусы. Ул башка егетен күреп, шундук аңа бик катмарлы эш кушып биреп, корпус он Лизюков командирым корпусы булган вакытында. Улар Гани Гарипов шунда бөтә корпуста оперативная работа, расчет марша дип атала инде, шуны эшләп, бөтә корпусты 800 километрга күсереп, 400 километрга күсереп, и олар катмарлы хушларда катнашканнар, бик каты хушларда катнашып, еңеп бер немецләрнең бер армиясын кабулап, окружениега алып, Толган тармар иткәндә. Шуннан соң инде Лизюковка командарым җибәргәннәр 5-й танковая армияда. Ул 5-й танковая армияда 112-нче башкорт дивизия катнашкан. Менә былтыр язып утырганда шул хакта меня шылтыраталар. Лизюковка һәм Шаймуратовка бер көндә бер-бер янында һәйкәл куйганнар. Трибунский рубежда дип ишеттем, аптырап киттем шуңа. Мин ултырда язып утырам, шунда һәйкәл куйганнар. Гомумән бу китапта язган сактан инде архив материалларын кулландыгыз. Азат Ярмуллин ярдәм итте, ул архивта эшләй. Аның темаһы бит инде ул кешеләр турында һәр вакыт эзләй, таба. Миңа бөтен материаллар булды, Азат Ярмуллин миңа җибәрде. Аны белмәгән кеше юк инде, Азат Ярмуллин безнең тарихчы. Шуннан соң гаилә кызы Гани Галимовтың кызы Галина Ганиновна, доктор наук, она медицины. Олар моны көндәлек дәфтәрләре, послужной список, автобиографиялар, бөтен ниләрне хаклап алып калганнар. Бөтен дә миңа копияларын миңа бирделәр. Миңа еңел булды язу, мин Гани Галимов турында яздым, атайым турында уйланым һәр вакыт. Атайым минең хәрби училищене Сызрында 41-нче елда беткән. И лейтенант булып Первомайский, Одесский военный округка барып эләгеп, һугышты августта 41-нче елда каршы алган. Шуннан Киевта һугышкан, Конотоп, Харьков, Сталинградка хәлгә отступать итеп, шуннан 10-нче гвардейская дивизия дип ишеткәнегез бар инде, Радимцев командование. И 14 сентябрьдә Сталинградка кирип тияктан уже ул вакытта Иң каты яуларның бере. Паулюс уже докладывать иткән инде,
Гитлерга, что Сталинградты алдык дип. Шул вакытта атайым хезмәт иткән дивизия кереп, ул 17 тапкыр Мамаев күргәнгә в составе полка һөҗүм итеп, яраланып, Мамаев күргәнне алганнар алар. Атайым шунда. Димәк, был китап Гани Галимов турында гына түгел, Гани һезнең Галимов атайыгызның якты рухына багышланган дип әйтергә мөмкин. Ул багышланган атайыма дип әйтергә ярай, менә Барлык баһадирларга, каһармандарга шулай. Каһарманнарга. Атайым турында уйланым, Гани Галимов турында язган вакытта. Был китап рус телендә, ул инде аудиторияга исәпләнгән. Ул рус телендә безнең менә уйлап карасак, 400 меңнән артык башкорт халкы Башкортстаннан ситтә яшәй бит. Аларның балалары рус телендә укый. Шуның Өфөлә дә бит инде ул яшь кешеләргә укый алырлык дип аудиторияга ярар дип тә яздым. Әлеге вакытта байтак кына эшләр башкарыла Ростов өлкәһендә. Безнең билдәһез солдатларны эзләп, уларда туган яктарына алып кайтып йөрләү буенча быел Бөек Киңүнең 76 еллыгын каршылаганда нинди саралар үтте? Безнең Самбек калкулыкларында музей ачылды. Шунда стенд бар, 112-нче башкорт дивизиясенә арналган. Курултай агзалары менән бергә без Туйгунов килде, менә Курултайда агзаһы. Шуның Гайсаров, Курайсы килде. Без бүләк иттек, һугышты үткән ел Курайды, нигә шу стендка куярга. Гайсаров уйнап, шулай итеп матур дип күрһәтеп, Кылысты менә Курултай эшләп инде заказать ул боевой түгел, чөнки анда музей экспонаты инде. Музей экспонаты. Аларды бүләк иттек. Булай ел һайын безнең Аблиевский шу иң каты һугышлар үткән ердә ел һайын киләләр эзәрмәннәр. Быел эшләнәләр Дәүләкән районыннан һәм Куйыргады районыннан. Куйыргады районыннан безнең Сатыбаев Салават Мәхмүтович ул елда килә инде бергә безнең. Хәзер уже без беренче елда 51 кешене күтәрдек ердән. Уларды күбеһе башкорт дип танылалар инде аларды. Әмма күптәренең шәхесе билдәләнмәгән шулай. Билдәләнмәгән, вакыт күп үткән. Мәхмүт Бакирович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Һездән тагыла яңа китаплар көтеп калабыз, тагыла батырлар, уларның каһарманлыгы турында. Зур рәхмәт. Хәзер башкорт аты турында язам. Каһарман башкорт аты. Көтәбез яңа китабыгызны. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Ростов өлкәһе башкортлары курултай рәисе, отставкалага подполковник, язучы Мәхмүт Сәлимов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.